Nyob zoo cov phooj ywg na, kuv coj nej mus saib kuv muaj cov khoom no tuaj tshiab na. Cov no yog hlaws xauv me nyuam ntxhais na yom. Zoo nkauj li no na. Nej leej twg xav tau ces tuaj na, tuaj yuav nyob rau hauv kuv tab laj nyob ntawm 24 na. Lub zoo cas los muaj li. Xauv me nyuam ntxhais na, twg xav tau ces tuaj na yom. Lub zoo cas los muaj li. Lub no yog phov paum. No na, leej twg xav tau dab tsi ces tuaj na. No yog xauv hlaws na yom. No yog me nyuam tub na yom, me nyuam tub li. Me nyuam tub li na. Lub no yog me nyuam ntxhais na yom, cov no xauv me nyuam ntxhais zoo nkauj na. Lub no yog rau cov nyuam qhuav yug na, cov es 1 hlis mus rau 6 hli ntawm na yom. Zoo nkauj na. No yog kuv cov khoom nyuam qhuav tuaj tshiab na yom. Cov tsho dai npib, lub nruab, ces lub no yog lub xiav neeg laus na cov no na. Ib ntsis kuv mam coj nej mus saib cov me nyuam yaus na. Nyob rau hauv kuv tab laj na, nyob ntawm Full Road thiab 24 na yom. Full Road thiab 24. Coj nej mus saib na. No na, cov khoom nyuam qhuav tuaj na yom. Ua li no na, hlab npib tuaj na yom, nyob rau kuv tab laj ntawm Full Road thiab 24 na. Xyoo no yuav rov qab muaj peb caug no ces order hlab npib Hmoob tuaj ntau kawg na. Hlab npib tib co zoo nkauj xwb, coj nej mus saib ze ze. Cov no cov me nyuam yaus es me aiv, cov no cov neeg laus na. Lub no yog kuv muab thau thau tas xwb. Zoo nkauj kawg na yom. Cov ntawm no yog cov ua cog ci na. Cov no cov cog ci na. Zoo nkauj kawg, nej twg xav tau nyob rau kuv tab laj na. Cov nram no ces khaub ncaws me nyuam tub thiab me nyuam ntxhais na. Nej twg xav tau dab tsi ces tuaj na. Khaub ncaws me nyuam tub me nyuam ntxhais. Cov no yog hlaws dai npib. Pab mus rau cov pem no. Cov no yog kuv cov tiab na yom. Cov tiab zoo nkauj kawg. Daim pov paum ces dawb, ces daim xiav, ces daim pov paum dua. No ces tib co xiav kaj xwb. Kuv muaj cov siv ceeb zoo nkauj no nyuam qhuav tuaj, cov no yog cov ntos xwb os. Ka la vav na. Nyob rau hauv kuv tab laj ntawm 3096 24 Street na yom. Nej twg xav tau dab tsi ces tuaj na, cov saum no yog saum txiv neej. Cov no ces tuaj hnub ib ntawd lawm, tuaj tau ib vij no lawm. Xav tau dab tsi ces tuaj na, no yog nyob rau hauv kuv tab laj os, 3096 24 Street os. Kuv daim ples no, daim npua ua zaub mov noj no na yom, nws nyuam qhuav tuaj hnub no. Zoo nkauj kawg no, nej twg xav tau ces tuaj na. Tuaj txog peb daim xwb kuv twb los yuav thiab kuv muab. Daim no zoo nkauj kawg thiab na yom. Nej twg xav tau na. Cov no ces xov tej, nej twg xav tau xov paj ntaub tej tuaj na, saum no yog khaub ncaws Thaib. Kuv tseem carry cov khaub ncaws no thiab na yom, rau qhov tias tseem muaj ib txhia nyiam nyiam thiab. No yog nyob rau kuv tab laj na, nej twg xav tau dab tsi ces tuaj na. No yog cov khoom Thaib na yom, jewelry tej na yom, nyob rau hauv kuv tab laj no. Kuv muaj ntau, xyoo no kuv npaj khoom ntau rau nej na, yuav txog peb caug. Ces kuv cov khoom Thaib na yom, qhov no nyiaj npib nyiaj hob los muaj na. No kuv muaj cov tim Thaib thiab kuv muaj cov tim Nplog thiab, tej nyuag khoom no, tej nyuag saw tej nyuag no na. Ntev ntev no yuav txog peb caug lawm kuv rov qab los thaij ib thib. Cov no yog cov es coj coj tes es ua hauj lwm moov na yom. Nyob hauv kuv taj laj no na, kuv muaj txhua tsav txhua yam me ntsis thiab na yom. Yog kom ntau ntau li ib txhia ces tsis muaj tab sis kuj muaj me ntsis thiab. Kuv muaj kws ntsej Hmoob nyob hauv no, hnav nrog khaub ncaws Hmoob na. Zoo nkauj kawg thiab na yom. Kuv pawg khaub ncaws kuv xaws twb tsis tau tiav. No yog kws ntsej thoov naj tiab thaib coj mus hnav kaus mom Hmoob. Tus xav tau lub paj coj mus ua plaub hau ces lub no na kuv muaj lub, kuv muaj kws ntsej thoov naj nyob hauv tub iav no na yom. Ces los mus rau kuv ces khaub ncaws no thiab kuv lam muab thaij, yog leej twg xom cai ces ho tuaj na. Ua yog lub no kuv cov sab tom no ces muaj khaub ncaws thaib li no. No na. Qhov no ces kuv muaj ntaub xwb yom. Ntaub, leej twg xav tau ntaub los tuaj na, kuv muaj me ntsis thiab. No saum no ces khaub ncaws Hmoob no yom, kuv yeej muag muag me ntsis ces yeej ib txhia yeej tas thiab. No ces yog cov nplos cov tsho khiab es thaib na yom. Leej twg xav tau ces tuaj na yom. Lub no yog lub nplos. Zoo nkauj kawg na kuv cov no. Hnub no kuv tuaj, kuv cov khoom ces kuv muab cov thawv qhib tag, kuv muab cov thawv los pov rau ntawm no tseem tsis tau muab ntsaig thiab. No na, cov khaub ncaws thaib, leej twg xav tau ces tuaj yuav na, nyob rau hauv kuv tab laj. Ces kuv coj nej rov qab mus saib kuv cov khoom nyob puag nram. Ces los rau sab tom no, kuv muaj ib co me nyuam khaub ncaws no, me nyuam ntxhais zoo nkauj kawg na yom. Daim tiab nrog kiag rau lub tsho na. Zoo nkauj kawg, cov no luam, paj ntaub luam xwb tiam sis nws zoo nkauj kawg os. Cov no yog me nyuam tub Hmoob Lees, paj ntaub luam hnav nrog tus me nyuam ntxhais ntawd. No, kuv cov khoom hnub no nyuam qhuav tuaj, ces kaus mom me nyuam ntxhais na yom, nyuam qhuav tuaj txog tsis tau muab thau, lawv muab ib co khoom ntsaws rau hauv lawm. Thiab dawb me nyuam ntxhais, ces kuv cov hlab si, hlab si hnav nrog khaub ncaws Hmoob Xeev na yom. No, ib khub li no, muaj txoj ntsuab muaj txoj liab, ntawd yog qwj, ho no yog tawg paj na yom. Zoo nkauj kawg nkaus na. Ib khub muaj txoj liab nrog txoj ntsuab 3 mev, 5 rau 3 mev 75 os, peb yoj 75 os. No thiab cov khaub ncaws me nyuam yaus na, me nyuam tub me nyuam ntxhais, muaj lub ntsuab muaj number 20 mus txog ntua 32 ntawd na. Tus no tus paj ntaub mos tiam sis lawv ntos xwb os. Ces kuv ho yuav lawv thaij kuv cov khoom. Ces kuv muaj me ntsis khoom no, kuv muaj khaub ncaws Thaib dai ib txheej puag saum no thiab. Kuv lam muab thaij tso rau hauv no es muab tso rau YouTube no yom, yog leej twg pom no los ho pab tuaj yuav na. Xyoo no muaj 30 noj. Cov saum no yog khaub ncaws me nyuam tub Thaib na yom. Muaj size small ti nkaus size S loj na. Cov me aiv 2 xyoos 1 xyoos ntawd los hnav laib thiab, cov muaj ib co me me aiv ntawd thiab yom, cov tom no. Cov no yog kaus mom ib qaib, kaus mom ib qaib no leej twg xav tau ces tuaj yuav txog 30 tiag li, nyob hauv kuv tab laj muaj ntau na yom. Cov hlab nyiaj hlab npib pas tas, yog cov no na. Rov qab tuaj ntau kawg lawm, leej twg xav tau ces tuaj na, tus qauv zoo cas los muaj na. No ces kuv cov khoom nyob hauv tub iav no. Hnub qub dai, hnub qub ua cog rau paj ntaub, cog rau sev na, kom siv ceeb tej. Twg xav tau dab tsi los tuaj na, tiab me nyuam ntxhais me aiv haum rau cov 1 xyoos mus txog ntua rau 7 8 xyoo. Kuv cov hlab ntxhoo no rov qab tuaj txog ntau kawg na yom. Cov no yog cov siv laus, hlab ntxhoo ntev 3 mev thiab ib haj. Cov no poj niam thiab, cov ntawm no paj co. Ces cov no yog paj co liab, Muaj tus tsaus, tus tshiab thiab na. Tus hauv no yog tus tsaus, tus saum no tus tshiab na yom txiv neej. Ces kuv cov hlab yog cov no. Leej twg xav tau yam twg los tuaj na yom. Txoj no yog txoj es liab tshooj ntsuab es hnav nrog khaub ncaws Hmoob Sev Plooj los tau, hnav nrog Hmoob Xeev Hmoob dab tsi los tau na yom. Cov no ces kuv cov hlab, kuv muaj tsho dawb hnav nrog khaub ncaws Hmoob na. Twg xav tau dab tsi los tuaj na yom. Kuv tsho dawb no ntau kawg nyob rau hauv kuv tab laj thiab. Cov hauv no ces cov siv txiv neej. Muaj cov tsis muaj paj ntaub, muaj cov muaj paj ntaub tib si, no yog tig rau sab pem. No yog kaus mom na yom, qhov phuam txoom suab thiab, cov pheej yig thiab cov kis thiab. Kuv muaj cov kaus mom qe, kaus mom Hmoob Sev Plooj xiav no tuaj, ces tab tom tuaj ntau heev na yom. No yog kaus mom phuam txoom suab na, zoo nkauj kawg nkaus li na. Twg xav tau dab tsi ces tuaj rau hauv kuv tab laj no yom, nyob rau hauv 24 thiab hauv luj na yom. Cov tig rau sab tim no ces kuv cov xov na yom. Ob peb no kuv twb tsis khoom los qee li ces kuv cov xov liam tas li. Nej twg xav tau xov mus ua paj ntaub rau xyoo tshiab tom ntej no ces tuaj na, hauv kuv tab laj muaj ntau thiab na yom. Tsis khoom los saib, tsis khoom los qee ntxiv rau li. Lam thaij me ntsis no rau nej tau saib xwb. Los rau sab tom no, nej leej twg nyiam hnav cov tiab Thaib no na yom, Thaib khaub ncaws Nplog me ntsis no kuv muaj thiab na yom. Cov no tiab Thaib hnav tau zoo nkauj kawg na. Leej twg xav tau los tuaj na, nyob hauv kuv tab laj no muaj tib si thiab na yom. Muaj hnab txaij ntim khoom thiab, muaj me ntsis no thiab. Muaj ib co tiab Nplog tsis tau txiav no. Muaj paj ntaub Hmoob ua noj haus nyob rau sab tom no thiab yom. Nej leej twg xav tau keeb kwm Hmoob coj mus cia tau saib, ces nyob hauv kuv tab laj no kuv muaj thiab na yom, zoo nkauj kawg li os. Daim me daim loj los muaj, muaj cov hla dej, muaj cov ua noj haus tib si. Muaj cov ntaub pua thev npaum zoo nkauj no los muaj thiab os. Zoo nkauj kawg. Pas laus zoo li no los muaj thiab, tiam sis tsis tau khoom tsis tau muab qhib rau nej saib. Muaj cov pas vov es ua noj haus thiab os, thiab muaj pas laus thiab na yom. Kuv muaj tsho laus no ntau ntau thiab. Txiv neej los muaj, poj niam los muaj na. Lub tsho laus no zoo nkauj kawg no yom. Lub no yog lub txiv neej, txiv neej ces lub muaj ntsej no. Ces kuv muaj khau laus maj khau laus ntuag thiab. Kuv muaj tsho laus Hmoob Lees, tsho laus Hmoob Lees no ces nim no ib txhia lawv tsis hnav tab sis mas ib txhia tseem hnav na yom. Ces kuv lam thaij li no los rau nej saib xwb. Lawm tus ntaub kuv tuaj txog yog tus no, kuv thaij me ntsis no xwb. Ces nej twg xav tau dab tsi ces ho tuaj nram kuv tab laj no na yom. Dab tsho Hmoob Lees kuv muaj cov tsis tau xaws thiab, cov ua sab lawv xaws me seej ua los kuv muaj thiab. Muaj ntaub liab ntaub li loos los muaj. Ces cov no khaub ncaws Thaib me nyuam ntxhais na yom. Nej cov nyob kev deb kev ze nej order los tau, kuv xa rau nej tib si na yom. Cov no ces khaub ncaws poj niam, khaub ncaws poj niam no, khaub ncaws no yog Thaib hnav thiab, Cambodia hnav thiab, ces Hmoob hnav thiab. Leej twg hnav los tau na, tsuas yog yus nyiam hnav xwb na yom. Ces cov nram no yog poj niam ua tsis na, poj niam ua tsis. Ho cov nram ntej no ces yog txiv neej. Nram ntej no ces txiv neej ua tsis na. Lub tsis yog lub zoo ntawd nrog na yom. Nyob puag tim no. Los thaij me ntsis no rau nej tau saib xwb lawm. Es yog tias nej xav tau dab tsi no los ho tuaj kuv tab laj. Nim no yuav txog 30 peb kuj rov qab nqus khoom ntau kawg tuaj na yom. Nej leej twg xav tau cov hnab no coj mus ntim nyiaj na, es mus ua teb na, los yog mus taug kev tej na yom. Kuv muaj cov no yog cov peb tug swb na yom, ib tug nyob sab hauv na. Nej leej twg xav tau ces ho tuaj. Muaj cov apple nyob no, cov apple no nws yog xuas tes ua tus paj ntaub no design no zoo nkauj kawg na yom. Tsis kim heev thiab, leej twg xav tau ces ho tuaj pab kuv yuav na. Muaj daim xiav, daim kas fes, daim ntsuab los muaj, daim zoo cas los muaj na yom. Daim ntsuab no los zoo nkauj kawg nkaus li thiab na. Lawv xuas tes ua paj ntaub xwb. Ces kuv muaj ib co nyias, cov no yog nyias Hmoob Thaib na yom. Kuv tis laib hlua tib si na cov no. Nej xav tau dab tsi ces ho tuaj na. Ces kuv thaij li no xwb os. Kuv muaj tsiam tib si thiab. Muaj tsiam, muaj tsiam pov tob thiab kuv muaj hlau nyob hauv no tib si lawm, tiam sis cov niag tiab no nti nti tsis pom zoo na. Ces muaj tej tsiam me aiv no, tej no tib si. Saib nej leej twg xav tau yam twg los tuaj. Tseem ceeb no kuv muaj cov cog ci, cov ntos li no tib si na yom. Muaj xauv, xauv ncais, xauv ncais, xauv zoo li no tib si. Cov no yog me nyuam yaus na yom. Cov no neeg laus. Muaj xauv tsi los yeej muaj tas nyob hauv kuv tab laj na. Nej leej twg xav tau, muaj txoj me nyuam saw no me me aiv nyob no thiab. Xav tau dab tsi los tuaj na. Kuv muaj ib co ka la vav ntau nyob no thiab na yom, cov thais na. Ka la vav Hmoob ua pwj Hmoob no na. Muaj txoj no tib si thiab na yom, zoo nkauj kawg. Txoj no coj tau tshiab tshiab thiab nws zoo nkauj, txiv neej coj na. Muaj txoj paj yeeb, muaj txoj zoo cas los muaj, ntsuab liab li no. Muaj cov paj ntaub si, muaj ob peb hom, muaj cov ua Hmoob tig tso, muaj cov ua li no, tus ntaub tawg paj no tib si na yom. Cov no nej twg xav tau ces tuaj na, nyob hauv kuv tab laj nyob ntawm 24 thiab Pos Luj. Kuv muaj cov me nyuam siv, me nyuam yaus no tib si thiab na yom. Txoj no me nyuam ntxhais 7 xyoo mus txog ntua rau 2 xyoos tej ntawd. Txoj no me aiv xwb. Txoj no yog me nyuam tub thiab. Txoj no yog me nyuam tub. No me nyuam tub es, txoj no me nyuam tub es 2 xyoos txog 5 6 xyoo thiab na. Zoo nkauj kawg na. Nej twg xav tau ces tuaj. Txoj no me nyuam ntxhais ua duav na yom. Txoj no yog me nyuam ntxhais ua duav na. Xav tau ces tuaj na. No ces nyob ntawm ncauj ki no. Txoj no ces liab ploog, txoj no liab yaj pwm, txoj no liab xwb. Ces cov no thiab, cov no ces yog cov xuas ntaub tawg paj los ua xwb, me nyuam ntxhais ib yam thiab, haum cov 2 xyoos mus txog ntua rau tsib rau xyoo ntawd thiab na yom, plaub tsib xyoo rau tsib rau xyoo ntawd sia thiab na. Ces txoj no yog txoj ib le rau cov me nyuam ntxhais me aiv li kuv hais ntawd thiab. Muaj xov khaws tiab nyob hauv peb tab laj no tib si no yom, leej twg xav yuav mus khaws tiab. Ces kuv thaij li no xwb os, ua tsaug rau nej na, yog nej leej twg nkag los pom, sib ntsib dua.